second match under 14 khel Torian Z&D Academy side and le Grassroot Kawnpui jersey ang hate Z&D side and Academy sarte moi and Colten nia Grassroot Kawnpui hi Grassroot Kawnpui hi sarot fela and call ani Grassroot Kawnpui ten gamer on chana Jonathan aron vor ngala free kick pen ngal don Jonathan vizo pet tumtlet goal na yang renga goal maut zim ti goal man lo deu ni chu sok trafe sang le set Jonathan ball finger rompea John than so bana ron tuama atiul nge hei chu ko lawa ribbon de sin no tuam de bur mai foram na pangso golan try vele phot baya kalpui cha dio ve Jonathan ai sang threat Jonathan ball rompe kha ava thavea low receive champion box ya Grassroot Kawnpui te hi tebula sang ber nilai me kan nia an to ta hian ke ZFA nin ka thria chuan pathum na hian in Kolasib United hi an lani mai thea table standing do thi nakida kan thria thuna lepeng match a chuan ron soilam te pawh kan thei to mai the ni Z&D lamin ani bolan loss le ngal tlan mai
Ron Petrovia Avakat Nal Angreng Va Zatana Sira Aron Cross Cha Hamaro to Slam and a song the anymore. Jonathan Samka and Keo Saka in Yemenle and head now in the low Tidonia. Jonathan Petur lang matlat. Okay, kain ba daw no ginawa siya. John Tan Beruntuk saya. Referee for cobain tos lock ngau play on don halaman lau mai Jonathan. Wow, nice goal and score mal plan mai corner traject daron peta Jonathan pet moi khom mai Grassroot Kawnpui den goal khung hi an all sam rang khop mai china goal in khung thei khop ma league table apo sang beran niring theina chanju inkhel goal khung nuwar Avaron lut sak ve maro chu panin anti boy mana olm plat
kê khai cao á nó lộn liền lấy mày attack khi nào này Grassroot attack khi anh biết đâu khoảng cao mày anh trăng bốc à warning pendon hindi boy to lo turin nan zil how deu lo kan eng friend fair play pai mo oh salpen kat aya salpen jantan corner e thabum bum ve Kawnpui tha khop me nang chan be le lo declare be ngala rung la le the jona thana bol Kawnpui tha vio offside position lom tlat ni captain Ismaila first off zawa second off kel torun ron lut khom be leta first off monom taka kanin Grassroot Kawnpui golan khunga Z&D ten second half ran su thei donem Grassroot ten khung belagam game monom khop mai second goal Grassroot Kawnpui den va score ve le tlan men attack na le maya go sai to angin goal khung hin ol sam ko man khung thei zel ma
Ipa shin men. Dân thân rất là thấy trệp cho đun lấy mà tackle ball in juvel Avan speed travel safe talk keeper kau dân thần vô cùng corner biết lẽ bố là chỗ nào try một mấy nè lục quý tiểu lên mày lâu đăng thì dễ là lâu lom lẻ man view anh tek mol maya clear chân zero anh hùng tamai big lawa Z&D Naupang cái mình xem thay đổi chuyện ta nó run độc chặt khop mấy last man dân thân đâm thuốc in ball load receiver ball pelu chặt lẽ mày đình làm trái mà rồi cho sau run tight chặt về riêu mày Z&D Naupang po phố là hả mà goal run try thang ring khop mai maro chu cool man talo sang rit maya oyom thin ani tiang ka Gentle low high palani gentle cross now corner and bit vetted by a defense line as on to by harder like that
vắt tiểu về crossbar per ni main kam hua nghe tiếng đây kia nào em mới sao đây ăn cái zone lâu màyวันนี้น่าตัวไม่เท gola try amara chu dugana pe lo shol do ne petrol le Z&D Academy under 8 le Grassroot Kawnpui under 8 pe chhunzawm under 10 na Kolasib Academy le Z&D Academy pe bol kharong kal thale me ya uyom takani lo fola amaro chu aga timing ve me boka lo fall lo sela chuanin hlom takin ron lup phei pui zel don sia defender tan chuanin fall atol hon takani ka fall on ti te ngotila lo tekel tul hun takani lo tekel khanin fall kher lo bon ti the maro chu hetiang high speed anga chuanin fall pal chu ol khom ma teu vio ki parin lo nem thai tho ma smell corner counter attack om thei tre ba maro jo Z&D la min an badang folom sok na mo lai hen huyom tok sang vele shet aga teu ke paran lo safe man lo lom le
goal chu nor na thin ko mai Under 12, under 14. Goal score le ta Saitongin ke Z Grassroot Kawnpui hian goal khung hi chun an thei khop goal a hian an lak kan ti dawn nge an goal bon at wang nge finishing that wang nge chung ho combine po chun mai the goal in khung vele mai zela khela top zui ta ni khel munom tak kan en vele the lo me zwain khele tura nu sang la kan lan beke